Rauno jtno lamsago jinika ni YouTube channel lo teman malang tima phaipi ka male tabok chini tiprasa bo songkai nei walai tongui je walai mane walai la tabok jtno hanai fil hanke ba tabok jtno mabro sanai fil ha ke angbo oro bisingo video kai ni snangjak ba haini bangai angbo map saune tini video snai fil ha teman male ang kisa jol jangmani ingka ani like of first time cook sitra by bri dok hama baisi am kisa cook hanya by peri rozala ha o jaga ko ang thung je phang thung cook hanya by o jaga ne sak ni mani by ke cook hanya by ke comment khaima rok te buino hama rok la saya ani like of first time hujamane moi kisa ang bo jol lewoino Brona cook sitra by hoi rozak la ham brona srengainya Brona cook sitra by ang hamani bangai ano nakadi ten rok bo cook sitra honai rok bo nuk video no night no hanken rok bo nakadi ano but nrok bo ondor ne cook sitra hamani bangai ani comment section no phagi rok bo nakar sam phaidi te kaisa ang saphinai o jompi hill blogger bono ang cook sitra by hoi rozak la boni tong sai no nogoi na ingka nung bukan video night nongke ang no nakar sana ingka tabo sung joto tiprasa thansa ka tonglai nai sung joto tiprasa ayuk lokthung sini tiprasa sung joto thansa sung buma kaisa ni busa te sung joto thansa ke tonglai nai khasa rangi te bu khapere rok ongoi 10-12 bosor iya goloko sunai rok tawa sok lai di rok bu asuna ni request bayro no ang tak jtno ang kaisa request khainai no thuya kasangsa ano tuyo arongjak khnai musuke ba saputa khaidi bihai kasang kahangke khushi basi khnai ga musuke bandra ano saput khaidi tini video asu jaran khaisnai no na asu no kok sawa